Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi lur di Channel Fishing lur. Ini mancing di spotnya kayak gini lur. Samping rumah kosong lur. Mancing sendiri lur. Masih mancing miliar lur hari ini lur. Ya, oke lur. Oke lur. Pindah posisi ini lur. Sebenarnya tadi rumah kosong udah kontrak udah kagak jelas lur. Aduh. Pindang-pinding aja lur. Posisi mancing tempat kayak gini lur. Lur, udah enak. Oke lah lur. Oke lur. Lanjut lur.
jauh dari kanan kiri nih lur. Tuh rumahnya tuh, rumah kosong, gak ada penghuninya, jauh dari kanan kiri tuh ya.